жылады. Ол Татар халық артисі Рашид Бағапов конкурсының бірінші эстафетаның лауреаты. Нәрсеге құрметті сұрағымыз, орындарыңыз орнашып дегізме, орындар жеткені. Бүгін Қытайда жетмесе юбилей керек. Тамаза краснопринцевская линия метрода келмеді. Біздің де группаны, біздің тамашашыларымыз келемізде аптырап еріндерді. Алла ашып келіп жеткенсіз барыңызға рахмет бізге. Құрметті достар, сіздің қасыңызда жерде бір қыз, оның шу қатын мен ажалға, әйтірсің ле әйтіме, мен өзен. Әйтен мекен ол, бір секретін әйтіме. Ол мен бір тұмалы қуам. Әресе әлгері бар. Әзір ол сізге жылды өзенің яраттан жылы кесіләкіме көріп барғам.
Светлана Тресия, Ретмер Леприсапова, Рейсер Каберова. Микрофон, Гасуле. Рейсер.